Oh gitu bang ya? Iya. Abang kalau kali bang, permisi bang. Nah, iya. Lah palang pintunya bang. Mana palang pintunya? Lah ini gua palang pintunya. Ini palang pintunya. Lah iya. Lihat bang, jangan palang pintu bang. Kalau kereta aja gue stopin. Kan buset dah, hebat bener lu bang. Lah hebat dong stasiun. Ya. Kalau kagak gua udah mati deh. Oh iya dah. Bang, kalau pikirin bang, kudu salam dulu bang. Kudu salam nih. Ya iya. Hai. Hai. Lah pendek batang salam bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, kalau lawan dia mah bang, gua agak berani bang. Emang ada lawan kayak dia? Ah, ada. Coba bantu. Saya. Iya, lawannya. Iya ini mah. Hah? Gue udah tahu. Ya. Lawan bang. Bang, dengerin deh. Pantun buat bang. Kayak gelondongan, kayak cendane. Terus? Bate mati tang nih bang. Ya terus. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat sini kudu permisi bang. Lah. Lu makannya udah beli baju baru dah. Conge, conge. Berarti ketebak. Terus. Orang tua komen selamat. Kalau ngomong dan nyakitin hati. Kayak datang sama barang dan orang tuanya dan orang hormat dan dari Makasih bang. Pantun buat bang ya. Lihat lihat dah si burung nuri terbang tinggi sama kawannya. Kalau emang bang Agung Nuri datang kemari, saya pengen tahu apa tujuannya. Tidur aja baik. Udah. Tujuan gua berantem. Ada tuh berapa? Iya bener dah. Emang harus dijadiin kayak gitu mah. Baju itu celana itu malah berantem. Nah, ayo. Ayo lawan. Awas. Kolor turun atau kolor. Terus. Apa ini? Ini lah, buset. Lempar doang. Ayo, tuh. Santai, santai. Begulat dong, begulat. Eh bang, boleh nyawer kita begulut ya? Nah, iya. Ya, bulat. Udah pisahin. Pisahin. Salah tuh salah. Salah. Udah nih bang, jagoan lu segitu doang bang. Nah, buset ini ketukar kita jagoannya ini. Iya. Jadi gimana lagi bang nih? Masih lanjut nih. Masih lah bang. Emang lu punya? Lah punya lagi bang. Masih punya? Punya. Mana? Lah ini. Ini. Lah iya. Wadon bang. Wadon punya gua mah. Buset. Lah iya. Iya. Eh bang. Gua juga punya wadon Mana bang. wadon lu, Bang? Gua keluarin nih jagoan gua nih. Ya iya. Tuan Janjo. Eh bang, tapi bang ya. Sebelum lu mau ngikutin wadon nih bang ya. Gua sedikit juga bang punya pantun buat tuh. Nah, pantun. Iya. Keluarin coba bang. Eh bang, kagak salah abang tanam hari-hari, tapi sayang udah kagak ada lampunya. Iya. Kagak salah bang Agung datang kemari, tapi sayang Neng Lili udah yang punya. Lah, yang punya. Lamanya bang. Lamanya. Lama Kalisa. Buset. Boleh. Mau makan dulu ya kan? Iya. Lah, iya. Eh bang, walaupun polisi udah ada yang punya nih, gua punya pantun buat lu nih. Coba bang, denger gua. Bang, biar kata cinta cuma satu-satunya, sampai mana tetap ane belain bang. Biar kata polisi udah ada yang punya, sampai mati pun tetap ane jadiin sama Bang Agung bang. Buset. Habis. Oh gitu bang, tetep lu jadiin juga nih bang. Ya? Tetap. Buset dah. Eh mending abang pergi ke Cikini daripada ke Senayan. Jauh-jauh bang, mending abang pergi dari sini daripada tujuan orang kesampean. Orang bisa. Nggak bisa. Ini dari seberang bang. Seberang mana bang? Dari seberang. Seberang Sumatera. Eh, buset, polimer. Iya. Enak ya. Tanggaan kita bang. Oh, iya, enak ini kongkonya ya. Nah itu. Udah bang. Udah bang bergebrak. Nih bang, kita udah punya pantun lagi, kudu nih satu nih. Ya apa bang? Gue denger gua. Ibarat baju kepalang basah, nasi jadi bubur. Biar kata aneh mati palang tanah, setapak kaki pun aneh gak bakal mundur dari lu pada bang. Buset. Iya. Oh jadi gitu bang, nggak bakal mundur juga ini. Iya, gak bakal bang. Eh bang, lain dulu, lain karang. Cari orang cari mantu, pasang kuping terang-terang. Lu hadapin dulu gua punya palang pintu. Keluarin bang, keluarin. Lu maju gua palang pintunya ngapa? Lu palang pintunya nih. Iya. Ayo Brahma. Iya. Ini doang. Ah. Lah ini palang pintu lu. Nah, iya. Bibirnya panjang amat. Lah iya kapan lu tetangga gua? Lah iya, kapan kita saudaraan? Udah Neng, lu gak usah banyak banyak nyabut sawi di siang hari, badan pada pegel habis nyangkul. Jangan ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bener Neng. Cakep dah. Keluarin dulu semua semuanya. Nah gitu. Burung dara keluar nih. Burung dara keluar. Mainnya guling-gulingin dia. Iya. Keluarin mainan lu. Cepat. Segitu doang permainan lu. Nih dengerin gua punya pantun. Kalau lo mau tahu dalamnya rawa, lu kudu tahu dalamnya kayak. Cakep. Kalau lo mau tahu yang namanya jawara sedikit banyak gua buka pertanyaan. Oke Neng. Buka Neng. Kotor deh kondangan dah. Udah segitu doang. Udah Neng, jangan banyak bacot. Baju hitam, celana hitam, ayo berantem. Nantangin dia. Udah lapar sih Apit. Udah kepanasan. Tuh. Lawan Neng, jangan takut. Kasih golok, kan ada goloknya. Ntar dulu belum. Tuh, nih. Jangan pacaran sama ini Neng, galak Neng. Tadi tonjok. Tuh, Bilangin. Tuh. Slow. Slow Neng. Wah, sengit kayak ini tarungannya nih. Ya untung terapi dah, enggak apa-apa. Ada sawerannya lama sengit ini. Sana bini. Entar dulu, recehan udah dateng lu. Kalau ada nyawer gua gelut nih. Nyawer PRW. Tambah sengit ini makanya. Nyawer, Bu. Wah, sengit kayak gini nih, nyawer. Ayo, coba lihat tuh, Bu. Tuh. Iya. Wah. Cukup gua capek. Orang yang nyawer gua lepas. Keluarin, Bu, keluarin tuh, keluarin putih. Iya. Bukan doang ini. Belum Bang, digesek bang, belum. segini doang bang. Bang, bang wadon lu. Jadi ini yang wadon nih seri nih ya. Iya. Hitungnya seri nih. Iya bang. Berarti yang terakhir kita nih. Lah iya kita di terakhir. Berantem nih. Ya iya bang, ayo Udah ayo. jadi bang. Ayo. Yo. Ntar dulu bang, sebelum berantem gua punya pantun bang sedikit buat lu nih. Punya pantun nih. Nah, iya. Apa? Cerocok kampung seru nih anak pameran dalam gua. Iya. Aturan gua takut jadi berani lantaran di sini calon bini gua. Ah, calon bini lu bang. Lah iya. Kemana? Lah ini calon bini. Belum. Wah, dapat lagi tuh. Udah kesaweran nih, alhamdulillah masuk Bagian dikit gitu. yang merahan lah. Dulu, dulu. Itu tuh. Tuh. Udah deh bang. Tuh, Pit. Ya, udah menang, Pit. Orang hitam. Orang hitam pakai koyo. Berantem yuk. Nah. Kita berantem nih bang. Lah iya ayo. Itu saweran. Wah, HP kita ada dah. Ah, dulu bang, gua punya pantun satu lagi. Dulu bang, sebelum lu pantun ini. Dulu. Lah iya. Apa lagi? Eh bang, bintang berkulit lawan-lawan. Tahan dulu, tahan. dulu. Eh bang, mau kenalin Bang Romat sang jago nang siap ada pinjawara abang atu-atu. Ya, kayak bang, kalau bisa bang. Iya bang. Eh, dulu. Punya pantun lagi satu lagi. Buset, minum coba. lagi baik. Awan putih ada di atas. Habis tepus apa dah? Awan hujan. Abang punya palang pintu papan atas yang siap ngadepin Bang Agung di depan, Bang. Iya bang, gua dengerin dah. Ayo bang, jangan bacot bang, ayo bang, keluarin jurus lu semuanya. Ya, ayo.